Эппитим киниэхэ бөрө отоно диэн. Ону мотуруоскун сугун, сугун, онон барыанньабытын бөрөлөргө биэрбиппит. Дьэ ити интириэһинэй. Ол эрэн, биһиги Вера Павловна итинник элбэх мандарины хайдах сиэбитин билиэхпитин баҕарабыт. Чэ мин этиим маннык. Аҕаа эмиэ мин этэрбэр сөпсөһөр. Эһиэхэ көмө наада. Хаһан эрэ мин эмиэ маннык үчүгэй дьиэҕэ олорор этим. Мадам, сүөгэйла кэллиҥ. Бэлэмэ суох. Киһэ киирээриҥ. Туох кыһыылаах куоскатай? Бар. Бу ыккыт прививкалаах ини. Билсиһэн кэбиһиҥ. Бу Маргарита Дьүгүөрэбинэ. Эһигини көрүөҕэ. Биһигини хайыаҕа? Ийээ, оһо көрөөччү тоҕо кэллэ? Биһи аҕалыын холкутук сылдьыа этибит. Мантан ыла туохтан да долгуйумуоххутун сөп. Үлэлээҥ хамсааҥ, оттон биһи билсиһиэхпит. Э, Маргарита Дьөгүөрэбинэ. Аатыҥ кимий? Таай Сүөдэр. Сүөдэркэ диэ. Сүөдэркэ уотах Таай Сүөдэр. Ноко, иһит эрэ. Мин таайдар хайдах көрүҥнээхтэрин билэбин ээ. Уонна киһи тылын истибэт уолаттар хайдахтарын эмиэ билэбин. Оттон бу туох үчүгэйкээн оҕотой? Үтүөлээх учууталга туох да ытыктабыл суох. Дьэ, дисциплина өттүгэр үлэлэстэх хатабыллар. Олох сөпкө этэҕин, Маргарита Дьүгүөрэбинэ. Бу дьиэҕэ дисциплина уонна бэрээдэк отой тиийбэт. Миэхэ бу хос барсар эбит. Чемоданнарбын манна киллэриҥ эрэ. Ээ, бу мин эбиэт кэннэ сынньанар хоһум ээ. Эй, суох! Бу, бу! Биһиги эн ийэҕин кытта кылаас таһынан ааҕар кинигэҥ испиэһигин оҥордубут. Маны бүгүн ааҕаҕын. Төлөпүөнү уонна да атын онньуурдары туттарабыт. Хайдах улаата? Мин үлэлиирбэр туттабын ээ. Өссө биирдэ утарыаҥ. Туттар малыҥ сыап уонна ыт уйата эрэ буолуо. Саамай сөп Маргарита Дьөгүөрэбинэ. Бу кэннэ баҕар туох эмэ туһалааҕынан дьарыктаныа. Мин ону баара үүт оҥорор тэрилтэлээхпин. Оттон мин ону баара үүт амтанын отой сөбүлээбэппин. Чэ, дисциплина туһугар буоллаҕына, Хабырыыска эн халайаҕын. Оттон мин ынахтарым ханна баалларый? Манна наһаа кыараҕас этэ. Ол иһин кинилэри ыыппытым. Оттон бу тутуу оранжереяҕа ордук барсар эбит. Эн миигинигэр таҥараҥ миэхэ кэлэн нөҥөн көрдө. Биһиги ити Маргарита дьиигэ баабаны хайда эрэ гынан кыйдыы оҕустахпытына табыллар. Дьэ дөннө. Дисциплина, бэрээдэк дии-дии үрдээх этиҥ. Сүрдэнэн бүттүм. Урукку курдук буоларын баҕарабын. Бу-бу! Ээ, суох ити баҕа саһара дии. Кини бэйэтэ биһигиттэн барарын ситиһиэххэ наада. Биэс мүнүүтэннэн обедтиэхпит. Мааннай хааһы, хомуохтардаах. Ол кэннэ утуйуоххут. Эх, оттон мин сибиэһэ салгыҥҥа пикниктиирим буоллар. Кыайаллар дорооболору! Хотоҥҥутугар таҥаспын уларыттабын дуо? Сөтүөлүөм этэ. Үрэх аттыгар таҥныахпын билиһиппиэппин уоруохтара. Ээ, хайаан даҕаны, биһиэхэ билигин синэ биир. Эй, иитиллээччилэр, пикникка аналлаах корзинаҕыт суох дуо? Э, бу баар дии барсыах курдук корзина. Хм, син тугу эрэ удумаҕалатар эбиккин ээ? Ай, Сүөдэр, бэккэ толкуйдаатыҥ! Биэчкин билигин корзинатын ылбытын иһин кинини кэһэтиэ. Хайа, оҕурсу олордор буолбуккут дуу? Маладьыастар. Биир кэм үүт иһэрдэҥҥит оҕо ааспар түһээри гынным. Бу аата тугу гынныгыт? Түөкүттэр! Ити биһи буолбатах. Ити биһи оҕо көрөөччүбүт Маргарита Дьыкабаабовна. Истэҕит? Ыллыыра иһиллэр. Дьэ билигин Маргарита Дьоппуонамнаҕыт ыллаабытын көрдөрүөм. Дьэ бүттэ. Аны билигин чымадаанын тыктыты таһаарыахха сөп. Уонна тоҥсуйбакка эрэ кэрэ аҥар будуарыгар ойон киирбэт буол. Сөп, сөп, өйдөннө. Һуу, дьэ, бэртээхэй кэрэ аҥар. Миэхэ ким эрэ санатар ээ. Маргарита Дьөгүөрэбнэ корзинан аһын ханна уурарым ордугуй? Ол мас анныгар аһылыгы тарт, Игорь Иванович. Отто күөрчэҕим. Алыгын, сибилигин аҕалым, сельпоҕа баран кэлиэм. Отто иһит утураат. Дьиэҕэ киириҥ, хааһыгытын сиэҥ. Уонна тиис суунан баран утуйаҕыт. Чэ буоллун, кыргыһыыга кыайтардыбыт. Ол эрэн сэриини кыайыахпыт.